Hello friends, tuni phat hin vlog chomcha na veu hitin, ipi jeh ham tile tuni hi a itia keiho insunga kanei kha lou na thil khat hin, gari gavet ding, gari neo kilah ding, natohna kipui lele ding a emergency a na. Ti a chu kalah diu kavet diu hin ana ve khom hite, abul a konin chai chan, okay. Kache peh in, chilai mun hi nana mu diu tahsan um tan hijongle, Kongkai mun keiho, Kongkai mun hin, gari neo jong po jiu, ima jouse lai kipo jing ahitai ti chu kahin seidoh kit in ahi. Tua hin kong a kakitol uvin na pi. Chua hi jemtia vangphat pia hin ladoh leu, chua hi kahin tol kit ti hi. Gamla pon, chomcha bou hin na. Ti ti hong a veu tin. Lamkai pu e ma. Khatvei dingin kongin kakum un. Tua hi kenga kache un, joteng auto a katou diu. Mun lang hin kap pehpeh ole. Tun Jirighat kakhel un. Tuivot na. Tuivot kaga don tauvin, jo phat teng le kaloipa artist Kaijang eina nga ding hin na. Ama hung ga puipa ding hin, kache diu hin. Na veu tin, lai lai in dukan um in. Tuivot kaga don ang o. Gari kijohna chu kalhung tauvin, kaga ve uvin ahile. Kadei jong aumpon. Vele chun tam tho na. Silchar lang kiche le tam cheh ding hin hinla, gamla thim in. Entoh khat kamu uvin kavet leu. Aman hi sa tam thim in na. Hoi behseh lou jeh hin kadalhah kit diu ahitan. Mun dang kache kit diu ahi. Kakitol uvin. Kaloipa Kaijang anunga hung in. Kaihao in tol in. Kaihao in tol in. Mun khat lai kalhung kit uvin bus kan duty nau na. Hilai a kalah diu hung hitan. Kamu ti hi kadei thim in na. Aman vang sa tam lheh jengin. Kahin deh diu hin adang dang kave uvin. Condition hoi vang um pet tapon na. Hichun kahin chohdoh diu ham na veu tia. Kahin choh, kahin choh choh ma vang hung kikol choh tai. Aman jat vang comment bol mai tau na. Gari khat nei chu. Sofa le hi khat ding chu. Ha? Gari thah nei pu he, guys. Kahin chohdoh uvin, kahung kitol peh uvin ahile, thil khat beh ga don khom, ga ne khom ti chu ahin. Loi ho hin eilungset thei uvin, amaho joh in sum, ama kipuidoh jina lai u ahin. Ahin ken thil khat beh ga neo te kati uvin, biryani ga ne uvin ole. Bang phat. Neo, neo, neo. Gari chu ara khong kitol hon tan. Tol nop le. Tol nop e. Ama hi ka u nu jipa, ka u hao hi a e. Ka pa neuvin, ka kimuto uvin, scooty lopnan. Sum themkhat eikithopin, achunga kipa thu aphong uvin. Ama dam seh seh hen o. Enge. Okay. Kahung phei peh uvin kong chunga na. Gari hi kahin pu uvin. Vet le danger thim na, kibukup le vang chu kichai jeng mai thei na. Ahivangin kitol peh uvin, toldoh diu ahi. Khatvei din in kalhung tauvin. Kahin tol chu anen thim jing na, jong kasop man hin lai ni jongle, iga mu diuvin, hin kap le leng kate ole. Chi ahi e. Kipa um e, Pathen loupina chang hen.